Выль стандартъёсъя туала шоръёзо школаысь дышетӥсь нылпилы нырысь ик эш луыны кулэ. Тодон-валанъёс сётэм сяна, пиналэз та дуннеын улыны, пӧртэм шуг-секыт учыръёсысь потыны дышетоно. Потыны кулэ школа бере сыӵе нылпи, кудӥз быгатоз та улонын ассэ возьматыны, гажаны интыез, кытын улэ, умой быгатыны вераськыны, коммуникативной, шуом, быгатонлыкъёсыз луыны кулэ та нылпилэн. Малпанэз туж умой та выль кун стандартъёслэн. Выль стандартъёс дышетӥсьёслэсь но нимысьтыз дасяськемзэс кулэ каро. Урокез огшоры гинэ нуоно ӧвӧл ини, выль технологиосты обязательно кулэ кутыны уже. Соин ик дышетӥсь дышетскисьлы партнёр луыны кулэ. Пинал ассэ туж умой мед шӧдоз урокын, веранзэ, так, малпанъёссэ вераны со медаз кышка. Выль стандартъёсъя ужаны асьме элькунмы дась. Та сярысь туннэ ивортӥз дышетӥсьёслэн конференциязы наукая но дышетонъя министр Андрей Кузнецов. Школаосы выль компьютеръёс басьтэмын, выльдон ужъёс быдэстэмын но выль дышетон программаос дасямын. Оглом туэ 150 сюрс пала дышетскисьёс школае мынозы. Соос пӧлысь 17 сюрсэз нырысетӥ классэ. В России к 1 сентября введено 42 школы. Ну, хвалиться нечем. Значит, 83 субъекта, 42 школы. В позапрошлом году это было 92 школы, шесть были наши удмуртские. В прошлом году 63 школы, пять были наши удмуртские. В этом году 42, наших девять школ. Это наша с вами политика последних 13 лет. Выль школаосын гужем ӵоже корка туй шудӥзы. Туннэ нуналлы корка пыронэз эшшо ньыль дышетсконниосысь пиналъёс витё. Выль школаос мукетъёсыныз ӵош ӧсъёссэс нырысетӥ дышетскон нуналэ, 2-тӥ куарусёнэ, усьтозы. Надежда Николаева, Василий Хохряков, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.